Shalom, salam sejahtera, dan selamat mengikuti renungan pada malam hari ini. Judul renungan, menurut jejak langkahnya, Maj 13, 1 Petrus 2 ayat 21. Justru inilah kamu telah dipanggil, karena Kristus juga menderita untuk kita, memberi kita teladan supaya kita menurut jejak langkahnya. Apakah yang Yesus maksudkan apabila dia berkata, "Ikutlah aku," Matius 4 ayat 19? Adakah ia membayangkan penerimaan Yesus sebagai juru selamat pribadi kita? Atau adakah ia mempunyai implikasi praktikal yang lebih mendalam? Charles M. Sheldon, 1857 sehingga 1946, ialah seorang pastor di gereja pusat jemaat di Topeka, Kansas. Pada tahun 1896, dia menulis kisah yang menyentuh hati, In His Step, satu bab yang kita baca setiap petang Ahad kepada orang-orang muda di gerejanya. Seluruh kisah itu pada mulanya diterbitkan sebagai 31 siri dalam Chicago Advocate mingguan dan kemudian sebagai sebuah buku yang diterjemah ke dalam banyak bahasa dan telah menjadi buku terlaris yang terkenal. Pada tahun 1900, Frederick O. Popenoe, penyunting dan pemilik Tapoke Daily Capital, memberikan Sheldon kawalan sepenuhnya ke atas salinan itu selama 1 minggu. Bermula pada 13 Mac 1900, pada seminggu itu Sheldon coba untuk menerbitkan salinan itu karena dia pikir Yesus akan lakukan sedemikian. Edaran meningkat daripada 15.000 salinan harian kepada lebih 350.000, tetapi mengapa kisahnya dan usaha penerbitannya menjadi sangat berjaya? In His Step menceritakan kisah seorang pendeta Henry Maxwell yang memutuskan untuk menyampaikan khotbah yang bagus pada 1 Petrus 2 ayat 21. Kamu hendaklah mengikut jejaknya. Semasa Maxwell sedang menyiapkan khotbahnya, seorang lelaki yang lapar dan menganggur mengetuk pintu rumahnya untuk meminta bantuan. Maxwell menghalau lelaki itu tanpa membantunya. Selepas menyampaikan khotbahnya, Maxwell dan anggota gerejanya dicabar oleh lelaki yang dihalaunya, yang berdiri dan bertanya tentang makna praktikal mengikut langkah Yesus. Sejak itu pelayanan dan kehidupan pribadi Maxwell sentiasa dipandu oleh soalan penting ini. Apakah yang akan Yesus lakukan? Soalan ini membayangkan lebih daripada pertanyaan mudah, subjektif atau retorik. Ia mempunyai implikasi praktikal yang mendalam dan luas. Ini bermakna untuk meninggalkan patung berhala yang disayangi dan meniru Yesus dalam cara kita berpikir, cara kita bercakap, dan cara kita bertindak. Ia juga menimbulkan beberapa persoalan yang lain. Sebagai contoh, tanya diri Anda perkara berikut. Jika Yesus berada di tempat saya, apakah jenis pelajar, kerjaan, pasangan, atau anak yang dia akan jadi? Apakah yang akan dia lakukan dan tidak lakukan dalam situasi-situasi tertentu? Ingatlah, untuk menjadi seorang Kristen sejati bermakna untuk berkomitmen sepenuhnya kepada Kristus dan tujuannya serta mengikuti menurut jejak langkahnya. Demikianlah firman Tuhan kita pada malam hari ini, mengikut jejak langkahnya. Tuhan memberkati.